Cengiz Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim eski bir horlama protezi kullanıcı hastamızsınız. Eski protezinizi 4 yıl kullandınız ve biz bugün yeni bir tane daha yaptık size. Şimdi 2019'a gittiğimizde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Ne gibi çözümler aradınız? Yani şöyle bir durum vardı. Bir kere yüksek desibelle horluyordum. Geceleri çok yüksek desibelle horladığım için eşim çok zorluk çekiyordu. Ayrıca çok sabahları yorgun uyanıyordum. Enerjik uyanmıyordum. Öyle hiç sanki uyumamış gibi. 8 saat uyumama rağmen sanki 1 saat uyku uyumuş gibiydim. Ama bunu kullandıktan sonra gerçekten çok büyük fark oldu. Zaten 4 senenin sonunda da anladım ki yani bunu benim kullanmam lazım. Hem sizin nezdinizde hem şirketinizde de çok memnunum gerçekten. Peki mesela bu size neler kattı bu protez? Ya bir kere geceleri bu horlamadan da uyku bile uyumak istemiyordum. Yani aman diyordum çok geç yatayım, erken kalkayım. Ama bunda tamamen uyku düzenim de değişti. Daha bir ritmini buldu. Çok memnun kaldım. Peki başka tedavi yöntemleri denediniz mi? Tabii yani 2-3 tane doktora gittim. Farklı ameliyatlar önerdi. Ama tabii burayı tesadüfen duymuştum ben. Geldim. Ondan sonra 2 arkadaşım daha geldi. Çok memnunuz. Yani o konularda gerçekten kendimiz memnunuz yani buradan. Sağ olun. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olasın.